este es tu canal Sosa NASA 1. Mi nombre es Emmanuel Ferreira Sosa y ahora vamos a empezar un nuevo video. Voy a elegir el modo aquí. Perfecto. Ya tenemos nuestro multímetro digital configurado. La punta de prueba, la negra, aquí en con, y la roja va aquí, donde dice voltios ohmios. Bien, vamos a probar que el modo de continuidad funciona poniendo en cortocircuito estas dos puntas. Funciona. ¿Hay continuidad? No hay continuidad. Bien. Ya tomando esta información, vamos ahora a aplicarlo de forma práctica. El multímetro yo lo voy a dejar por ahí. Vamos a ver si lo puedo poner más exacto. Ahí. Muy bien. Ahora acercamos aquí. La máquina abre lata. Y vamos a observar lo siguiente. Yo no puedo saber si ese cable está roto por dentro a simple vista. No puedo saber si la energía que le estoy suministrando aquí está llegando al interruptor igual, a menos que utilice el multímetro digital. Vamos a usar una prueba de continuidad para verificar que la energía que se suministra aquí está llegando aquí. Para eso lo vamos a hacer de una forma práctica y muy simple. Pero antes necesitamos abrir aquí este pequeño compartimiento. Miren, ven que tenemos un tornillo ahí. Ese tornillo tenemos que quitarlo. Ahora mismo lo voy a retirar. Miren, mírenlo ahí. Bien, ese es otro tornillo. Ahora tenemos ya 4 tornillos. Bien, esta tapa la retiramos con la mano. Recuerden que todo esto lo hacemos con este enchufe desconectado, Todo esto debe estar sin energía. Bien, aquí como vemos tiene un pequeño mecanismo, el cual cuando yo presiono aquí este botón, vamos a ver, cuando yo presiono, miren, se supone que debe bajar, mírenlo ahí, debe bajar y entrar en contacto esta placa con esta tarjeta madre. Al entrar en contacto esos dos puntos, la energía fluye al motor y el motor enciende. Entonces cuando dejamos de presionarlo, aquí esos dos puntos se separan y el motor se apaga. De esa forma tenemos el control de encender y apagar el motor solo cuando queramos, mientras tenemos la lata puesta. Bien, ahora lo que vamos a hacer es lo siguiente. Tomo las puntas de prueba del multímetro y voy a tocar aquí. Introduzco una de las puntas ahí, como vemos. Y ahora como yo sé, miren lo que pasa si yo toco ahí. Ven, que suena, porque esos dos puntos son lo mismo. Yo ahora voy a ubicar esta línea aquí y la voy a tocar. Si suena el multímetro y hay continuidad, significa que esta línea está funcionando correctamente. Vamos a alejarlo un poco para que puedan ver también la reacción del multímetro. Vamos a ver cómo lo hago. A ver, ahí, miren, ahí podemos ver la reacción del multímetro. Bien. Entonces, yo lo que voy a hacer es verificar ahora, aquí. Vamos a ver, ahora vamos a probar. Si ahí no suena es porque esa no es, porque son dos líneas. Entonces ahora voy a tocar aquí. Ajá, mírenla ahí. Esa ahí, mírenla ahí. Quiere decir que hay continuidad, por lo tanto, esta línea está buena. Hay continuidad.
Ahora, yo lo que voy a hacer es desconectar de aquí y conectar el otro lado acá. Bien. Y ahora voy a probar el otro punto de contacto por donde debe de llegar la energía, que es este. Como vemos, también hay continuidad. Lo que acabamos de descubrir haciendo esta pequeña prueba es que la energía que se le suministra a este enchufe cuando lo conectamos al tomacorriente está llegando aquí. Está llegando. Eso quiere decir que todo este cable está bueno. Ya yo probé todo el cableado desde el tomacorriente hasta aquí, hasta el interruptor que enciende el motor. Ahora lo que vamos a hacer es probar el interruptor, porque tengo mis sospechas con el interruptor. Ya yo sé que no es el cable que alimenta la máquina la que tiene el problema. En este caso, ahora vamos a probar aquí. Miren. Aquí, esto es un pequeño mecanismo que cuando presionas el botón, como les dije ahorita, esa pequeña plaquita que ven ahí, entra en contacto con el punto que está en la tarjeta. Y ahí pasa la energía y prende el motor. Cuando dejamos de presionar, entonces, es decir, que hace así, miren, ahí está presionado, ahí no. Ahí se separa en un pequeño espacio y la energía se corta, porque una de las líneas cortó la energía. Por lo tanto, el motor se apaga. Así el usuario tiene el control de encendido y apagado del motor. Yo ahora lo que voy a ver es si cuando yo presiono aquí hay continuidad entre este punto y este, porque debería haberlo. Aquí simplemente se está interrumpiendo una sola línea, es decir, ese cable es el mismo cable que sale, pero pasa por aquí porque aquí se puede interrumpir la energía. Entonces, si yo pongo el multímetro en este punto y en este punto y yo presiono aquí, debe haber continuidad, debe de fluir la energía de este lado a este. Ahora, si no fluye, ya yo sé que el problema está aquí en el mecanismo. Y si descubrimos que es así, entonces ya solamente tendríamos que sustituir esta pieza y arreglaríamos esta máquina. Es decir, también podemos hacer una prueba para probar esto sin el multímetro. Les voy a mostrar ahora. Bien. Vamos a hacer una prueba de continuidad ahora del interruptor. Bien. Bien. Voy a poner el multímetro por aquí. Vamos a ver el multímetro ahí. Bien. Y vamos a probar ahora el pequeño interruptor. Para hacer esta prueba es muy fácil. Solo debo tocar aquí y aquí. Miren, estoy tocando los dos puntos en donde están conectados los dos cables al interruptor. Ahora voy a presionar el botón acá. Y como vemos, no hay continuidad. Vamos a ver otra vez. A ver, ahí. Miren, lo estoy hundiendo. No hay continuidad, como vemos. Eso significa que el interruptor tiene el circuito abierto, por lo tanto la energía no está pasando nunca. Por eso yo lo presiono y el motor no se activa. Pero es una teoría aún, yo lo voy a probar ahora. Ya el multímetro me dice que algo no anda bien aquí en el interruptor. Ahora lo vamos a probar en vivo, de una forma muy simple. Voy a conectar la energía, vamos a conectar este enchufe al tomacorriente para que llegue energía aquí. En esta parte, observen muy bien y tengan mucho cuidado en esta parte. Ahora, mírenlo aquí, lo voy a conectar. Ya está conectado, Ya tengo conectado allí, ya esto tiene energía eléctrica. Bien, para probar esta parte lo que vamos a hacer es que este cable y este cable entren en el contacto saltando el interruptor. Así, si yo lo pongo en contacto los dos y el motor funciona, quiere decir que es el interruptor que está dañado. No es ni el motor ni el cableado que alimenta el circuito eléctrico. Bien.
Para hacer esto, yo lo que recomiendo es que usen un pedazo de cable. Déjame ver. Yo creo que tengo aquí un pedazo de cable. Déjenme chequear. En este caso, yo tengo aquí un pedacito de cable. Yo lo que voy a hacer es simplemente cortar un lado del cable. Aquí. Ya está. Vamos a echar esto para allá. Y aquí le voy a sacar la punta. Bien. Entonces, bien. La idea aquí es que hagamos un puente. Este cable va a servir como un puente, el cual va a saltar este interruptor. Si el motor funciona, ya yo automáticamente sé que el problema es el interruptor. Vamos a hacer un pequeño puente. Ahora mismo esto tiene energía eléctrica. Tienen que tener mucho cuidado, ya que ahora mismo sí hay energía eléctrica aquí. Aquí yo tengo el pequeño cable que va a funcionarme como un pequeño puente, como vemos. Y lo que vamos a hacer es simplemente tocar. Vamos a ver. Tengo que hacer que estén como a la misma altura ahí. Y que uno vea hacia arriba y otro, ok, perfecto. Miren, yo voy a entrar un cable ahí y el otro acá. Y verificaremos ahora. Mírenlo ahí. ¿Están viendo que el motor funciona? Como vemos, el motor funciona. Mírenlo ahí. Eso significa que el problema es el interruptor. Ahora mismo lo acabamos de confirmar, ya que vemos que si conectamos este cable con este cable, la energía fluye y el motor enciende. Entonces, el problema está aquí. Cuando yo presiono el botón aquí, miren, cuando yo presiono el botón, no está activando, no está dejando pasar la corriente eléctrica. Por esa razón, no está funcionando la máquina. Entonces, normalmente lo más caro es el motor, cuando una máquina se te daña. Pero si tú no tienes si no detectas ningún olor a quemado, es difícil que sea el motor. Por eso lo primero que quise verificar fue el cableado del interruptor y de último el motor, porque no tiene ningún olor a quemado. Ya por ahí me indicaba que la causa podría ser o el cableado o el interruptor. En este caso, hemos descubierto que es el interruptor. Lo que tendríamos que hacer ahora es desconectar la energía. Vamos a desconectar aquí. Lo desconecto. Ya sabemos que funciona, muy bien. Para que ustedes vean la utilidad del multímetro digital, porque no había continuidad en el interruptor, pero sí había en el cableado. Eso quiere decir que ya desde la prueba que hice con el multímetro, ya me decía que el problema era esto, pero ahora lo hemos probado directamente para por fin confirmarlo. Vamos a continuar con la reparación de esta máquina abrelata en el próximo video. Gracias. Suscríbete ahora a nuestro canal Sosanasa 1 aquí en YouTube. Al suscribirte, activa la campanita de notificaciones en todas. Así recibirás los avisos de los nuevos videos que estaremos publicando cada sábado en nuestro canal Sosanasa 1. Gracias. Also subscribe to our channel Sosanasa 1 in English and activate the notification bell to receive the notification every Saturday of new videos. Thank you.